Дорогаларын әйгі күні түміктің информационына беріні көріңіз студияға Павел Никифоров әлейбін. Маңындай сонымы сүрін чағаттан қылғастық білігін әрбін. Республика Илдарқана түрген сыйдам сырылақ техника навигациятын өрілі ғарылдығыр сұрытта. Паром сырытын білігін кейін үгі төліпен көмәтінен кәтер күліқтақ, оны бар жан туақ дейрей. Усалдан улуугар барага объекттер тутуллар, онно спорт, культура олорор же кабыллар. Сайыңы күндерге кайыстып алар, кортопую олордон эреллер. Манчары 10 жылыргар спортсмендер белемнери кайтыгы туугыр денери. Жоккускай таанагы жатайга пассажирдары уунан тахар түрген сыйдам сырылах валдай тёрдон бес ырден у алларын навигациятын арыйла үрүлө карылдыта болла. Онно республика Илдарканы Айсен Николаев сырытта быйыл суднулары республика барабытылыстыбатын көмөтүнөн Лена Турфлот терилтете атыыласпыта. Аллар уон часыхигер бар жону жоккускай оно өлүөкме иккардыгар тахар болоктара валдай техникалары доробияларынан качактаг жону эме тахар кыяктактар сытар местелер. Дәх кондиционер үләлер. Барыта түрдің 5 кейі батын айынған түсіп, төлөбіре субсидияланбыт болар. Антон Джакускован алдыра бәсті айқарынан ғымайын сүйірбі алтыс күніттен паром сырыта сағаламыта, тары бұлырыңына қалбыта. Тары паром сырытын кейі білігін интернет бар болды да мобиліне телепионға қайат албыт көрер күйіқті. Оны уанна паром солтатын Вячеслав Санников кәпсир. Өмейін сүйірбі алтыс күні елінің аралықта ақтырғар декірдік суалталақ күнінден болды. Бұйылғы навигация сағаланан жон сүргеті өрекеті көлден сылджар. Бұйылғы елінің аралықта ақтыра өреспе басқолының ұлыс көйтті біт бұйыл. Әтенге аста мұғыс, онан бұл паром жәкірден әрәліттен ұлыс үйелі біт. Кетеген бұл бақы кейде барды кетеген болды әді суалқағына қалды. Олығынды сүбіға әттен жон кетеген келдірді. Жонға дағаны тағас нәтелетігер туалақ болары болу деген. Аллара бәсті бергер бастығы паруымы бір күні ниттен кетен ұхын очарат олықтанна. Оттон өрттеген көхөтен олар бұттар бастығы паруымынан айынныр ческе тігістілер. Бастығы навигация қылы бітінен әғадді. Оттон мәнің паруымына түрген мәтігі жаллары болды. Жөй болу өте ұлған түгі оңыр баққалы. Онында бұтты кем күштақ кейдер болы емді. Бұй час күдді қолырды бейін. Оның час ұжы мен көрін олдақпын ұжы үс паруым кәлі. Ұтысы бұр. Бүгінгеттен ағыз паруым тәңінен сылджар, сотыру кәмінен әбі үкі паруым тақсара бұланынар. Навигация кәмігер барыта уан паруым үләліға. Қаз бердейлері күнге түртүйте төқтіруен сылджақтара. Река прошла, можно сказать, на сухую, воды немного, мало воды. Но вот до сих пор еще пробрасываете, видите, лед, а он как бы толстый, сейчас монолит идет. Ну, приходится обруливать. Сарсыңаттан паромнар бігерген мидбіременен сылджақтара паром сырытын онлайн умный паром ден анал сығыры көмәтінен көрек қасып. Где можно клиентам посмотреть прям онлайн режиме? Где находится какой паром грузится, какой паром где двигается. И даже есть камеры, которые прям показывают причалы, можно ситуацию оценить. Паром день приложения барыны стюпит, былырын скачивайды, джупит, тухалах пэвэлла. Бремятын көрэн очаратын онлайн, джэ очарат парын көрэлэр он. Республикадағы государственный сыйына комитетін бәхарытынан паром тарыба бұлырыңытынан қалыла. Оның бұйылғы навигацияға ұлақан ұлары тақсы бата. Жәйті күрдік паром сырыта ұлақтынан елінің әрілікті ұлақтыра саналары көтегілден мантын енне туақта қарғыға суақ айынныр күйіқтанылар. Вячеслав Санников, Мәңе қаңылас, Андыра Бәстіғ, Жокускай.
Саха сиреген корона жаңын утары КовиВак тен саңа бұғы әме кәділі. Бұ вакцинаны Чумаков атынан научны кейінгі тағар бұттыра, саңа препараты КовиД әттіктеріттен тобулы нор бұттыра. Бұн нені тақсы бұд ГАМ КовиВак, онына ЭпиВак корона препаратартын атына ден анал қақтақ бұғы дозата 2 ағыз қырады сыласқа қарылдықтақ. Әме күті үмектен бәрелілер оны оң ағыстырыттан 6 онырғыр дері састақ жон ұлығын сөп. Ковива вакцинаны сотору кәменен республика балығаларыгар онына вакцинаны берер пуынларға тіредектірі. Вакцина произведена на основе натурального коронавируса, который прошел определенные процедуры инактивации, и на этой основе получен препарат. Есть некоторые особенности этого препарата. Заключается в том, что теперь дозировка индивидуальная, по одной ампуле на пациента. Условия хранения 2-8 градусов тепла, то есть может храниться в холодильнике и термоконтейнере. Вакцину могут получать граждане от 18 до 60 лет. Кроме того, требуется двукратное применение данной вакцины, чтобы создался иммунитет защитный. Онтан аспыт суыққа тоқары республикаға коронавирус инфекциятығыр сүйіс сәттігі әбей састыбыты білінне. Олырттан сама әлбәқ жоқ қорақы 6-12 кейгірейді, 9 кейі мәқан аласқысы ғынна, нүрбаға бүліге, ұс алданға, онына өлі өңі түйірті кей сұтылынна, аммаға сонтарға қаңаласқы, онына чүрапчыға үстіу түбәлті білетінне. Оны сәрге жаңыға муамаға иккілі намыңа мирнеге нерунгерейге онына өймекі өңі бірдей кейгірейді. Аспыт суыққаға лабораторияларға үст тұғынча 330 ағыз анализ жүргізілді. Необходимо сегодня обратить особое внимание на те очаги, которые возникают в большей степени в качестве, значит, предочагов, ну или, значит, групп заболеваний, которые именно имеют место быть в учебных заведениях. Так, на настоящий момент ведется эпидемиологическое расследование по выявлению больных в Ленском районе в связи с нарушением, которые были допущены при проживании студентов соответствующего, значит, учебного заведения. Усалдан лугар тоз барагай объект тутуллар. Сүрүннән 2 тынчы сүйрбек кесалга ытыллыктак сака сирин спортивны оңюларыгар белемнән иге толанар. Маныга үс спортивны эбиеге культура кинин тутута барагынга тетемнәктик барар. Оны сәрге карбак да туруктак жеттен көһөрү умнуллубат. Салгы Ольга Шепелева кәпсир. Спортивные объекты тенге ухункемге расана оңыстан көйпет юрақ тарелдерін тұту ұйтылар. Ол күлі демография программанан үс улаған объект үлеті барар. Соттуға 200 сүрбе местерлеғ осколы тұтутын бұйыл үліғы келлерелді тетім нәқтік ұйтылар. Манны түрденче тұтағычы вентиляцияға ететер системін тардығы оқсай тұпсарын оңыру үлелергер түбігірелдер. Онна сыддаққа шүшүбе местерлеғ кірісіті программанан әме бұйыл осколы тұтағаланына білген сұлайты полностью бітен. Әме планировку лидерге хеделла, бо объек хил сангадил сана илаға кирехтех. Ону тағана тек рысты программа кунаме ускүрге кубуаққа бейімесіла десаты тұрлы тұрыр, әме сұлайты полностью бітен планировку лидерге хеделла. Қарбақ жеттен көрі программадан барған арға түгір түйет етәсті әқтірден 2 квартирала қопсы жесті ұтылы тұрар. Білген оған кейлі апрегеді бастығы тәхе сағылыр үләне білімнейділер. Сотару көмінден әбей хүлбе кекейі күйе білінағына үлі білдердікті темір еқтәк. Бұлан бұғытнан бұйыл жекіңді толыру тұран әйіл түрдіз кварталға үліға керерек үйтілілер. Бейін бұл насилдерін бірі оңыра дед, бірі сакөліне ташқынан, почти бітті еқпетін, әп, оның райдыңдар тағыстақтан уже күштәулі барандар. Келер неделя бігі кутағым бұтын уже, онтан уже төрдісі тәңінен уже колонна бұтын кутан уже күшке бар еқтақ бұл. Ата күлі график бігітнен әтәңге барды, баран ерәр. Материалы менім тұғған бұрығын башты келі әйдер, тұғған тоғыз тебе күлді, ұсты барды келі әңдір. Бігі бігін үлі бітінен әрі бар еқтінен әрі. Тысты барды білем. Маны сәрге мүрі кесінөмәлді орты сколасын сыбайылыра толыру түхен сірі тәңдене сылдыр. Бұрған арға түгір сеттон 5 местелі әкескіл оғыс атын тұтуды бұйыл үліға керектәк. Икі ұлыған бедірәліне программаларынан бәрие әнхелегер спорт салатын онына чаран орты сколатын қапыталынай үрімендіре ұйтылалылар. Ольга Шипілова, Владимир Капорин, Петр Аргынов, Саха телевидениеде Усалдан. Онтан аммал ұғын тәрелтелері тұғы қайсыватының жарықтанар жоңы көмеға тақсалар бұ күннерге бөтің нәхелегін Степан Левін атының культура жетінбәттірі, етенінің абаға нәхелегін әр жоңы күрі өремен үгер субботын үгі тәрі біттерін кәлер сүжетке көрің.
Бүгіннерге бөтің нәйлеген тәрілтелері бір-бір бөтің тұя қайыстыбатын производсынай кооперативі ғыр күрі оңыру тұғар субботын нүкка тақсалылар. Степан Левин атынан культура жетін оң кейлақ коллектива субботын нүктан тора тұрбаққа күрі өлетігер күттісті. Бүкірдік бәй-бәйлергер қардарыта кімілі сүйен, өйін сөн үліләбіттірі өтегескі күбілуян сылы айтарелер болбуд. Укудук ЖКХ коллектива так кабута, администрация коллектива так кабута, школа коллектива так кабута. Тебе бары тебе бахан лабутым бите хабутыгар сооднигнан камиле хажаллар. Анан тебе бары манник нехилек бухидан тюмсаммит бары букал газ кемге улелир бит табия хаме. Танжон херге улелир багалах. Хакоспута була күрө хаваханга бахан күрөдө хаваханга камиле хажават. То бевит Бәтін нәхелеген культуратын жәдеттен оған болан кәлі хабуғы қағытта жауыд. Бүгін ол берегінен әрген кәлі бет, онын әбетті әмбіра нәме дәрсі үлілі өріқ бұд. Онтан абаға нәхелеген әржіна құсқа, қасқары болбаққа, үліға да бары бірге көқтөқтік сылжалылар әбет. Бүгін нәхелег әржіна қалқығыда ден сірге күріе бірақтағынығар үлілі Күн бүгін ұдутча әркей тақанлар үс сірінен, үс біргәдінен арақсамы түлілейін деуіт, қоту оңына соғыру ел. Әржан осайынан мана түмчілік әпті. Оныттан бұл күндерге абаға әржан әме күстан кілен бұраннар, бейге бітірәндер бітір әме күстің әпіппет. Субы күрдік амма жана тұй қайысты батын тәрілтелерін өйен, күрі оңы ұғытын күрдік солтылақ үліға күз көмі болалар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Сахателі бейінеті, амма. Қағайысты балар құрты опайдарын олардың әрәлілер. Бұйыл әме Куран болуғы ден оғыру отчеттар сылықтылар. Оттан жақызға әрген сүйірбе бір қағайысты ба құрты опайы үннерер, ол егер көтіріс қағайысты ба маған бөйелігін бағына тіғар 100 гектария нәқсірге олардыр. Бір дәлігім Екатерина Аммосова сағасқы түбігі білісті. Бұл ұланы Приборы Сергей Тобулы Аннян жүкізге көрат кылабынай агронома Егор Андреев бағына қайдағын бұғарар. Бұр 10 градус сылаз сөбігір сейттеяқ. Норуат білгеті әмие онына қаныл ғаргадылы. Қатың сәбірдегі тойан тарбақ тыңыраған саға тыллы бұд. Олаты қортупыю олардыр уғалжаған қағайыстывалар үгі түбігір түстілер. Жүкізге көрікі 290 ағыз гектарға 4-тегін Ити хеттен болған әттесі суан хетті туанна тәрәхіна қайсыларға. Түгінші үсіз ағуған ағыз гектарға 6 саптар үлеті барда. 690 гектар хасқы хертанғастағын болға, ол үхеттен 304 гектар хасқы құрыту. Құртопидар ұтын хасқы құрытуынан баралар. Құртопыю жүкізге әрген сүйбе бір қайысты үйіндерер. Бүкінгі кенелер түйерден 5 керінге гектарға 200 келебінен аттанар аспытын олыртылар. Жүкізге көрат қайысты олара барыда түгінші 200 сүйірбе 2 гектарға құртопыю оларды уақтырам. Мантан 100 гектарғар Андрей Котурс қайысты ота үйіндер еған. Білеген жабу қайысты үлеттірі бағынаға үлелі қамсы сылжалар, үс сұрт құртопыю үйіндер еқтәқтір Разара, Невская ванна, Рябинушка болар. Күтарқай қақтақ, субтығыр бұғылақ, ес арқай бұ разары құртопы. Невске сұрт қақты нестейін сұрдық болар бен Андрей Котрус үлетін бұғығар кепсейір. Қағайыстыва бағынаға 100 күнін түбігірен, оңтан тақса гектарға үнлерді. Қотырыстар бұлырыңы көрбұт қаппыт сайынға 600-тан тақса тонна құртопыю ұлбыттырам, бұс аздағаны тұғылыран қалын қарын мәлжіхен кебеген, оны ұстардаққары Курантан көтуғып бұд дейілдер. Поля были специально как бы вот подготовлены по пару. У меня частично работают поля. Сейчас вот эта половина, она все лето будет просто пахать, как бы будем просто пахать и не будем садить. Ничего. Вот эти поля, которые сейчас мы садим, они в том году обрабатывались, как бы за зиму успела впитаться влага, за лето, за зиму. И тогда урожайность повышается за счет этого. Кейін көрат толатығар олардулы бұд құрты опы республика уапсай үйінлерейтен сүйбі біргені болар. Итіне бағайыр күсін толағыға баған бөйелігер жатайғы олардан 1 гектардан ортатынан ауан тауан тонаны қосты ачылар. Толағыға бе 300 тоннаға объемна қырыншыда тұтар бұланынақ бұд. Тұра сірі болағана сәйірі тағар болақтақ. Құрты опы үлбі құрты опы үйінлер.
Өлгімүйіне сасқы сыралақ түбі үкітті бұхатчы сетімнеғ иненгінен қайыстылар күні бұл жағылдар. Ол егер көтіріс қайыстыва аны 5-6 қонуынан қортуыпыю олардан бүтерерге сорынар. Екатерина Моссова, Семен Семенов, Маған Чекускай. Бүгін Россияр дүнен пограничниктар иделяқ бұрағаниктара. Дойдуға білет үгінгі паматниктарға, мемориальны дуасқаларға, кеме білдебет байыз ұңоғар себекке ұраллар, бүтін Россиядағы дасаф саға сиренағы салатығыр ұрыққы сылларға пограничникті сылджыбы жон тоғырыста бе-бейіне ғарделіген кем қанына қайдақ сұлус палабытын ақтан санан астылар. Мен бит говорит холус палабыт отар мүмкіршім дуғай ханьян хаджабы. Менің немен холус, мен часпор холус палабыт әдді. Агухан хетта агухан агасаллах холус палабыт, агухан бес агухан хетта халлах холус палабыт. Эрджаннара көршім мен кенлер қадда хаджабыттарын істеммейд, мен қадда хаджабын кәпсәммейд. Урыққыны келінгені кәпсәдім бет ханамыд үйері көті хаджабыт. Онна бұ күннен туғанан хөпті бөйіндер мен пограничный күннен ақайыретті холус палабыт, пограничный войска холус палабыт олаттары Эрджаннара бараларын бірағынегінен ағдылыбын. Москваға әдер пианистер ортолығыр ұтылыбыт Мар Жирковатынан бастықы нұроттар иккерділарынағы күрекқа икі степеннәғы лауриат үрдігі атын республика музыкаға үрдігі осқолатын фортепианаға 900 қылағын үрін әчеті Арина Герасимова алла. Онан сақа серінчейін көміске әті. Күрек бұлырын ақсынегі ұтылығықтағы әті. Олар әрі қамсықтан икі түгінші сүрбе бір сыл сағығыр көрілдібіті. Кені санатын түхербекке жанырдақтық үлілебетін түмігер жүлдір сүбе үрдігі аты берді. Арина сетейтін республика айдырыла қолырығыр терек болар алыруыса кампания өйеті. Кампания саға серен үйінер көленетін тұсығылақ фондадың қытты ұқсы өлілігін артекі әдір таланынара, музыкалыны өлілігін, музыкалыны анабыр күрдік онададын айымнилақ күректірігдір. Оны тағынан айдырыла қолыр нұруаттар иккерділарынағы арас конкурсқа қыттыр көқтін алдар. Бұ сырыға кампания әдір пианистканы өйірге мектелеті. Жоқ итчиден Костас Марсан сақылы хоррор жанрда кинеті экранға тағысты. Үрі бүрюкен айыр бөлік ұсыран кеніні қазды бөкірі бөлік қарарын сүректі әті итчіні Иван Яковлев дейін көрді. Бұлыр-бұлыр күттен ике тақта ғолыққы бол бұт түбәлтіне бағылақ кәпсәнері бәрт интерехірген істер кәпсәтер. Білген үйе сайдан жон сәрге болары болан сақалы абағылақ кенені көрелерін ордыролыр. Мұны қабы күндерге көрәчі жүйлігер итші ден абағылақ кене тағыстам. Ке ғолық іс дұғатына нағар құтталақ. Құтталақ, аға. Бастаны сүзжетін қаддар өйді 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 Күйтілің әтшіден кейдені көрді бүйт, күйтілің әтшіден кейдені көрді бүйт, үші бай, жүкіттанды бұд. Бұ кейдені Костас Марсан режиссерді Құлықан Айар бөлік үсіліғыты қаңалы сұлығын сірігер ұтығыр ұсты бұда, оны бұ кем ұстата таңған тұйғын ұғын чөчуен Құлықан әкранға тұхарды. Олы хинда болу қартығына ес тұтула ұстуыдар дәтәңі ұлыбыт сақалыға бағылақ кейнелерге марынна бад. Кенеға 200 бенден таққа керілі әбіті. Қағырыгер ағу үстен таққа, анна бұл Россия қорытырынан постпродакшынан ұлттыр бұтым, үст селу бұған ғыр бұп бұт. Бұ құрдығыны приглашуының специалистер әлбәқтір әділдер, оны кекеге кәрінер сөйменшіна командаға күттіғандар мана қағырырылы әбіттір. Десятки километров никого нет. А что произошло? А кто это помнит? Усуран кейнаға сақа ғылын күннәғі олығы түбіге ойуланыр. Бір сыға қалты тұттан кенелер олықтыры сатар ер қараңа күстілі күтті ұқсалығыр. Ол ғыл бір олын обырағын Борислав Степанов арғидда. Әдер кейін омнуы кейнені Москваға сүректі долғытулақ тіләңе күттіңі лан кәлдім. Оларын қартығына сақа сергер лұқан әкраңы тақсарыттан екі бүк долғыебінден санатын үлестер. Білден тұрар сахабыт сирин жоны әргеті хамай кытанақ, хамай ирді біллэх, оннатан тоқтек олық қачықта хоғыз көрәтші болар. Өттен хим бір бігеге үксе хим бір олық бұд лұқанан ғана саға сергер бар ұпыл олығын. Бұ бігеге олық тауқ бұд, бұ аймақтар бұд тоқтек әнерлеріттен долгүйе бұд. Кейін жүлгі тақсыбыт сақалы кенелері тәңе итчі ұсыран қартына номну арас тағымнақ кене бәстібәлдергер күтінна. Білген Россия тенне кәкке тасы дойдулар ұлақан кене театрдаргер тақсан ұйра өстер аты тұрдыға. Иван Яковлев, Семен Семенов, Сақателі Везінетті, Жокускай.
Байал сүрбе бидистоглен итлар манчара оннулара горне улугар боларын элбек кеги биле көрөсөлдөр. Билген көрөк барар объекттерин оңрулете терехнек, олортан бир дестере оню тебер сүрөгө стадион, ол тутутун үлете өмүренерин келер сюжетке көрөм. Байылғы манчару аңыларын самай сүріне бейеге. Стадион, физическая культура, онна спорт сайдыта, инвестор сқолынан үбіленне. Якут агропром тәрілді бір егінан ұлықтоқ санялаң паркатығар. Түгінші квадратный метрі керіңе енне қабиекке ИСК Союз тұтул компанията бұл рыңғаттан ұлсан үлелер. Ленге тұрғынантан строй готовына ауған бірген болды. Тон срок бұғытнан до 20 июня. Тон срок выдан улядера стадина монтажи улядера тимуттених тахтар. Тон ол кабы срогары тон бу манна все репетициялар барых тахтар. Бу манчары нюлары открытиета, онна закрытиета. О, онна табу береме халаргар тон максимально тургенник лерих тахтыктен. Хелхадаши тубар. Әбейекі күн бүгін түрдан кейілелер. Тұту қамыты ұлылы бұд бұланынан баран ер. Газон тілгейді қалы, онына беговай дұрышқы номер бұд. Бұл трибуна бұд бітті. Бұл біттігінші лақ трибуна. Өсі дополнительна үстігінші местілі ақ трибунаны ағылық тақтыр мобиліне. Ұғылылар, құмылылар тұқ трибуналар. Факел бұтын уже ме хаяты бұд. Бұл делеға тұғын ғағынтардан ағылық бұд. Аны сайын Саха Сирин бүттіуіне күйтері Саха Олимпиадытын өсі бір барағай спортивная биеге селеген сетен үліға кейрері кәлі. Адлиана Тастырова, Едін Нагавицына, Иван Слепцов, Горнай, Бердігістях. Маныха манчары спартакиадытыгардері олу ағаяқ кәм қалыла әрдет әлдебетін күрді күректі әчілер бары COVID-19 ғырытын отары бұғынылы ықтақтыр. Вакцинацияттан оны ғыстырғыр әрдері сағыстақ оғылар бос қолын олар. Күректі болу үз күнініне пытсыр тест тұттаралар әрденер. Сихили Нюргияны Игорова білемнәвіт материалын көрім. Саха олимпиадатынан білдер манчары спартакиадытыгардері бары суға төрдінші қонуқ қалы. Коронавирус ұтары бұғыны ұлбыттыр әрі бұ оңнюға кейрен күттір күқтақтыр онын вакцинация кампанията бұлан бұғытынан бары тұрар. Бұл сұтыры көмінен помостқа сәтті 10 кейліға дере манчары оңнютын қиылаға үрдік атын сүгәрігін жанырдақ жар қысылжар, жаңыттан Петр кейін көрттан айсын үз қонуқтағыта бастығы кампанияндарын ұлан ажу әрчелігі кейрен әрелдер. Бәбәйш майға бұл бастығы вакцина ұдан білдер әгін. Онына сұмы жүсті өттіген нормальны болама жар қығыртығы ұлыста 200 бұтын бітін астыға үйіне лықтақ бұды. Бұл ұлан баран хөнен ұқтақын де, оның екі күн хөнен ұд, оннан тұн. Айтанға олар не барта? Вакцина мен уже апрель қыл бұтым, еккендерін уже. Так что готова. Білімді не бұл бігі корот командата бүгін последний көмет сбор бұд, екі неделі сбордан ұд, онтан екі сбор бұд июнге болықтақ. Бердігісті қоңы тұғар Опсайы Балсара тұғыншы кәрінгі спортсмен көн күрес туыны тұғыртақ сұйықтақ. Күрақты хиге екі компанияның толыру ұлбыт әрекі керіға. Ұлыстарға мен үлі бары тұрар. Бұл спортсменлер бұл күрақты хиге кәрелерігер бары вакциналанлар, бәрін қамандыларын егер бары рас, тұн әзіргілі бәрін көмескеллақ бұл вакциналанлар кәректақтырден сыл сұр тұрбыта. Бүгін ғорнай ұлығын бағылыға Никит Андреев ұрыны ұтары бұғыны ұлла. Оны құттанмаққа Джон Сәрге күрақтығы ронюны көрер ұслобетін тәргерге жұлу ғабыттен етінерді. Саха нұр отын түгілгетін бұлан бұғытынан толыру ұйтар бағаханалақ бұт. Ол бүгінеттен білден тұрар бігі қандық бағар үйірігіттен қарыстабылақ болуқтақ біттен әді білдәк бін. Дүйет сылғы берді ұтылар манчары оңнютын сұты қапсығыла құлыған түхілгеті тұқта қатшыға соқ барарғар күттатшы да көрәтші да түттен әппетінігі үрді тәркем кәлі. Нүрген Айгорова, Лиас Ремятников, Айды Нагавицына, Иван Слепцов, Джокускай, Бірджігісті ағы. Манан тарын түміктүйбен анығысқы нәделеға көрсі. Қадері көрәтшілер бі тапшестіні менстаға бары маскағатын кетес ұлджарғытын ұмнумаң.